Kohima te Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra September 28 te ahibole thaka toh aji Nagaland cabinet pra takhan ke permission nadibo koina faisla loise. Etu faisla upor cabinet pra Indian Constitution la Article 371A te Naga manu la social, dharam aro customary law protection thaka koise. Kohima Secretariat te press conference loi kena CL John aro Temjen Imna Along pra etu upor kotha koise. CL John koise, civil society organizations, political parties aro alag group khan pra etu yatra khilaf kuria upor cabinet pra thik sai kena public order rakhibole nimite yatra ke rukhabole faisla uthaise. Janai dibo, guru janwar ke mura bon kuribole aro etu ke Gau Mata la status dibole karne Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra toh Kohima te September 28 te ahi kena program lobole thakise. Kintu bishi manu pra etu khilaf kurise. As a government spokesperson, what we have discussed and decided in the cabinet, serial number 4, I want to highlight in this question on the proposed Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra. The cabinet highlighted the protection given under the Article 371A to, among other things, to protect religious or social practices of the Nagas and Naga customary law and procedure. The cabinet was apprised of the opposition voiced by various civil society organizations, political parties, etc. The cabinet further decided that in the interest of maintenance of public order, that no permission be granted for the proposed yatra. Etia ahibole thaka guru mangso nakhabole, nakatibole, etu kotha kobole ekta civil society group Kohima te ahibo koise. Etu karne aji cabinet te ami khan etu kotha loi kotha korise. Kele bishi organization, civil society aru individual capacity sob etu upor te bishi complain aha karne amar aji cabinet te kotha kori ne public koa nisina, as a public representative, as a public servant, ami khan bi kotha tu kobole ulaise. Etu karne ami khan Article 371A te protection di kene thaka nisina, ama khan ki practice kuri aise, ama khan la baba baji laga parampara laga law te kotha kuri aise, kam kuri aise, aru ami khan la religious practice etu hisab te ama khan tu bohibo. Tai khan tu nahile bhal hobo neki, society peace te shanti te thakibo karne koina aji etu kotha cabinet te pass kura kotha apni khan public logote etu kotha janai di ase. Thank you.